11 fati. 13, 14, vero? Ah, qui mi dice nuova partita. Yes. Giusto. Vai. Quatro? Questa qua. Presenta. In piasa. Se la prendi soto devi dividere tra la mesa e i traversini. Vedi che cambi.